May niya sa guild nakita mo yung mga comment, di ba? Oo. Oh, ganun yun. Hello, Mike Tess. Sige na, mag-live ka na. Ganun. Pakin shit talaga, bullshit. Kaya masakit sa ulo talaga yun, sis, kapag tinopak yung Streamlabs. Naku, promise. Ganyan yun nangyari sa akin, sis, eh. Nung naban ako sa TikTok na damay Streamlabs. Hindi ako makapag-live. Hindi ako makapag-live. Kakamura ko. Ay, oo. Ganun. Yan sinabi ko kay Waga, wag ka na mag-live dyan. Sabi kong ganun. Kasi pag naban yung ano mo, tawag dito. Naban ka dyan. Kaya muna yung ano ko, Streamlab ko. Hindi na, matagal yan, sis. Mamaya na, after TW. Okay. Oo, mamaya marami ka pang kakalkalin dyan. Mamaya daw kasi matagal daw ito. Huy! Ba't ganun yung ano niya? Ako, dumudulang po ito. Wait lang. Tagalin ko na yung stop streaming ko, sis, ha? Online ka na, sis? Sabihin mo ako pag online ka na. Na-online na ako, sis. Magkapiti tayo. Inayos si Day. Ano yung gamit na ito? Yung kay... okay. Si Pandak. Wait lang. Ayusin ko lang yung aking ano. Bakit? Tangkad ba siya? Hala, nangaawan. Ano to? Media. Ay, hindi. Wait lang, guys, ha. Hindi ko pa naayos yung ano, ha. Hindi ko pa. Wait lang. Wait lang, guys. Kung sa akin naman yung lalo ko po, tainang yan. Patay ta. Hindi nga. Ayaw pumunta sa ano, meta. Hindi ko makikita yung mga comment pag wala ako dito. Hala. Nagloloko na naman yung ano eh, Brave eh. Brave yung gamit kong browser, guys eh. Kaya shoutout sa inyo guys kung may mga nanonood man sa akin ngayon. Meron yan, syempre, sis. O, diba? Nagloloko din siya. Ano mo Minsan may pagkatanga din tong ano eh. Hi, Tises! Thank you sa pag-heart check sa ating live, Tises. Sorry, Tises, kasi nagloloko yung ano, yung browser ko. Hindi ko nakita yung mga comment kanina. Pa-shoutout po, tapos pasigaw ng uwu. ganun talaga kapag ano. Hi, Tises. Lolo ko. Good evening, Tises. Love you. Shoutout din kay Don Alvi. Puro. Hi, Albi. Albi. Your grand. Albi. Wait lang ah. Ayan, parang may mali ah. Hindi makapag-live. Dun, Basta ikaw panonoorin ko. Talaga ba? sino yung may sabi? Ay, Nami. Si Albi. Ay, namoy. Kanina mo sa inyo. Ano ba to? Ba't hindi mapunta sa meta, Kemi? Share mo naman, Albi. Baka naman. Thanks sa pag-heart react sa ating live, Albi. Oo naman, Albi. And Albi. Your crying shoulder. TW na ba? TW na ba? Yan. Asan na? Ewan ko sa'yo. Puro ka ganyan. Yo, maglaro. May laro ako, may laro. Sino yung may sabi? Ano yun? Kala ko joke lang yung ano, nabuntis si Ate Man. Totoo yun. Kala ko ano. Oo. Oo, tuloy. Grabe, Ako nag-joke. unexpected. Unexpected talaga yun. Oo nga eh. Because suddenly it's not magic. Pak. Ha? I'll be suddenly it's not magic. Hi, kuya. Hello. Hi, yeah. Wala pa So, si Ram? what's up? Yeah, nakita mo Wala siya. pa yung. Ano nakita ko? Oh, hindi pa nakita niya. Ano ba yun? Yung post ko. Nakita ko na kahapon ah. Ay, nakita mo na ba?
Yeah, John T. Sever, congratulations. Thank you so much. Wala na, buntis sa si Buba, kuya. Yeah. Hindi na makakainom. Mga nakaraan. Hindi pa ka pwede naman. Hindi, Mi- Pwede. Pwede yan, pwede. Minom? Pwede yan, pwede yan. Normal mode. Uy, normal mode, 87. Wala kasi Tag. lang. Yeah. Tatag ko siya. Siyempre tatag ko yun. Wait lang ah, wait lang. Copy ya. Normal mode, Naki... Eh, 87. wala si... Normal mode, 87. Ang ina mo. Ayun ba yung pinag-usapan natin, JJ? Allah. Ewan ko sa'yo, hype ka yun. Bakit? Yung tinanong mo, ba't sing pa? Yun ba yun? Oh my Hoy! Charot. Ayun na, naka-online na. Wait lang, Ayun ba tatag yun? nga muna ako. Oo, si Charis. Hindi ko nga mag-share nga muna ako. Kung sinashare mo yung live namin ni Sis, di ba? Di ba, Sis? Ano? Share mo na yung live namin, dali na. Uy, Hello. kaka-open ko lang sa Facebook, lumabas agad yung ano nyo, live nyo. Siyempre. Sabi ng Facebook, i-share mo naman to, parang naawa ko eh. Ay, nakaka. Ay na mo, wala kang Gcash. Sagwamaldo ulit. Sinasabi mo bang wala kang choice? Grabe Parang ka ganun na, naman. Dumaan na eh. Thank you sa paghaha, Rainier Paul. Hindi, mali yun. Tignan mo ulit, naka-heart na. Yan. Thank you so much sa pag-share ng ating live. Ate Ses, Don Albi, kay Rainier Paul. Yan. Kuya Shoutout sa inyo, Corin. guys. Tayo mag-share muna kasi anong oras na? 7 na. Tatay ako. Uy. Ha? Sino? Cute naman din ito. Kakadpukput sa ina. Si Saib nag-ano na naman, nag-defend na naman. Tapos may wala kang piti. Naubos sa tagol nun. Bakit? Paano naubos? Oh, ano? Choppy ka, ha? Wait lang, may tumawag kasi. Sabi ko, ko, sa NPC ko, pinapabop yung tropa ko kasi raw, nawala siya sa PT. Baps. Okay lang yan. Baps lang naman. Katagal. Ay, ano ba yun? Kabilis naman. Sino kalaro? Baka pagalitan ako ni Rowena. Hala, sino si Rowena? Hala. Si Mama. Hi, tita. Wala si Mama. Hindi, wala kasi sila dito eh. Ikaw bantay ulit? Hindi, wala rin kapalit. Lalatan nila. Bahay. May asan yung Di sigurado, inudala ata nila. Kaya dala na nila. Ay, Ayun. nagsimba ata sila. Dito kami baklaran ha. Okay. Okay, basketball muna ako. Patay. Mag-isa sa bagay, alaga lulo. Aba, pulo ko. Alisin ako. Tunduin mo ako. Tara. Nag-reg na guys. Stop yung LED. Chararot. Yaan mo na yung sis, uninstall na lang mamaya. Tulungan kita. Gawin mo Dahil- natin, May. Delete mo yung... Dahil buntis ka ngayon sis, buntis ka, habaan pa namin yung pasensya sa'yo. Lalo mo. Kasi sa'yo wala kayong choice Ganun na. Iintindihin ka namin ng sobrang. Wala kayong choice guys. Eh, sino kung
mawawala ng choice pag ganun eh. Tapos magkumari pa tayo. Ay, nako, CS. Mas bago. Hi, Aimbot. Thank you sa pag-share ng atin live. Thank you, Aimbot. Grabe na mag-share yan. Sobrang dami. Thank you, Aimbot. Gandang gabi. Tingnan apay hanak si Sir Wait lang, tawagin ko lang. Pero Diyos ko, kayo mag-participate na. Hello, minto si CS. Ha? Okay na pala. What do you I'm mean just by kidding. Hello guys, 7 viewers natin. Shoutout sa inyo. that? Hello guys. Wait lang guys. Dahil dyan, kape tayo guys. Kape sa mga I don't know. mag-isa sa Valentine's Day. Sarap. Hoy, Ang drama, no? live. Ay, gago na DC! Na-DC ako. Ako hindi. Antayin mo, madi-DC ka din. Ay hindi. Di ako madidisi. Doon nag-share pa ako eh. May pagkabastos ditong net eh. Akala ko ako. Ako din masishare pa ako. Wait lang. Pwede mo ko charger. Pati ba naman yung charger dinala? Gago na DC talaga ako. Ba't ganun? Wait lang guys, na DC ako. Nakakasad naman to. Shoutout kay Junar Caparanga. Hello sa'yo, Boss Junar. Magandang gabi, boss. Shoutout sa'yo. Yan. And shoutout sa mga viewers natin dyan, guys. Okay. Na-DC talaga ako. Legit. Bakit? Bakit? Hindi ka naka-normal mode. Gago. Bakit? Ano naman yun ah? Kaka-high performance na yung PC eh. Ay, Ay. hindi siya normal mode. Yung sinasabi ko. Ay. Na-DC ako. No pera. Tangina mo. Mas nakain na yung PTCS. Hindi ko alam sis. Ay, gago. Napunta ako kay Ed, gagi. Ba't nandiyan ka? Eto na. Okay. Yan. Na. O guys ha, check reg ha. Open ng participate guys ha. Potion nyo. Oh, wala pala akong potion. Uy, Pahingi ako potion. Mag-CCW ako. hindi nga. Hindi, joke lang. Sakaling kita eh. Natatai ako. Kasap ng kape. Sana all, di ba? Nagkakape. Sis, gusto ko yung matapang na matapang eh. Alam mo yun? Gusto ko 3 stick na siya. Yung stick na Nescafe. Nalagay sa isang baso. Matapang na matapang yung kaya paglaban. Oo, yung kasing tapang niya. Hara! Hindi naka-normal mode. Hara! Yung hard na hard talaga. Oo, dapat yung hard mode 87. Sorry, boss. Uy! Boss Blink, Tal- normal mode ka lang eh. Oh, Gusto niya Gogo, ang galing yan. biglas. Tika nga, naka-live ba siya? Thank you so much, share ng live. Philip Gomez, Merdeno, and Rainiel. Okay, yun ni si Philip ah. Ba't parang laging nakashare yan sa inyo? Hoy! Hindi mo sinashare live ko, Philip pa. Ikaw ah. Si Philip tayo na ito. Men, Dota na men, tara. Oh, man. Oh, men yung mga tawagan yan. Men, boy. I don't know about you. Mga otits. Mga otits ko yan, otits. Nagdo-Dota. Mga otits. Hindi, wala ata si Sige, pre. Sige. Papunta na rin ako. Ay, wala si Saib! Yes po. Asan ka na?
Saan ako? Dito lang ako. Ay, gago. Sa bahay. Hindi ka lalaro. Hindi. Bakit? Wala lang. Laro ka. Alam ko ikaw tong side, naka-online. Saan? Wala. Hindi. Mami, trade ka, potion ha. Ina mo ha. Gege. Out na ako. Bye, say na moy. Basketball well. Pabanggay ko na lahat. Pag hindi mo Apo. ako piniti, hindi na ako maglalaro. Gaga, wala naman sa... Nakikay. Ipiti mo nga sabihin mo kay Top. Si Top to, di ba? Sinal yan. Ay, si Nel. Hi, Nel. Thank you sa pag-notify sa ating live in Heart React. Diliit. Hello, Nel. Hello, Nel. Pinag-initan ka talaga ni Mai. Si Liit daw sabi. Shoutout kay Ivy Devero. Hi, Ivy. Ang ganda naman ng pangalan mo. Legit na yan. Ha? Umaalsa na si ate. May tingnan mo yung itsura niya. Oo. Para siyang bigas. Umaalsa. Ano ba yung dami? Yan, shoutout ulit kay Nel. Hello, Nel. Hello. Shoutout kay Philip Gomez Mordeno. Hello sa'yo. Thank you sa pag-share ng ating live. Pati kay admin na Pogi sa Run On in PH episode 7. Shoutout sa iyo, bossing admin. Thank you sa pag-share sa ating live. Pati kay, ano ba to? Yan, kay Ivy ulit. Kay Ivy Aguas. Uy! Ayun na pala. Okay ni. Di, pingi potion. Shota ka. Wait lang. Tayo ko sa'yo nang antay kagabi. Fuck you! Ikaw ngayon natin kung gabi tulog ka, hype ka, natalo tuloy ako ng 2 beses. Talaga yung amoy. Sabi ko, saan na kaya si Gigi? Napakatagal. At magdamag kaya ako sa Discord. Ganun pa talaga pag single, guys. Charis. Single ka ba? Hala. Double XLC. So, okay ka na? Paging, kamukha ko talaga yung baby niya. Nako, ala, sabi ni Nick. Handa? Magiging kamukha niya daw yung baby mo. Uy, bakit? Pogi naman si nila. Tapos maliit. Hala. Ang dami ng toxic food na. Mas kaya ako. Ayoko nung amoy na yan. Ba't nilagyan mo kasi ng downy? Yan na, naglilihi na si guys. Dapat Amoy yan na yung si ano ate lang mo eh. eh. Yung panlinis. Yan Top, na. good Hoy, luck sa'yo, Top. Daw? Baho. Good luck sa'yo, Top. Magtotoyo yan. Hala, expired na yung toy costume ko. Shit. Sa akin nga din eh, wala na pati yung ano. Tingin naman toy costume. Mamaya ka JR. Wala si Blink. Game natin. Blink. Hindi, tayo kasi tinitin eh. Wala si Topic ka Blink. namin kahapon ba yun o kanina ko Ilang ba? minutes pa? 5 minutes pa ko yan. Recon ako, recon. God. Topic ka namin kanina, JG. Hindi ko sasabihin Uy! kung ba. Dito ba naman si Mario? Ano na? No? Wala. Amin-amin lang yun. Hindi namin pagsasabi. About saan? Sikretong malupit. Parang puwet. What's that? Yun. PW ako mamayang gabi. Guys. Thank you sa pag-heart react, IB. Thank you na. Yan. Sino to? May naghahanap si XX. Hoy, 2 minutes guys ha. Check rega. 2 minutes. Ito ng gold 1M. 600k na lang. Okay na. Ay, JG, sino pitilit sa inyo? Si Kai Kuya. Si Nel. Kasabi Saan nag... Ay. Wait lang.
Ako nag-request lang. Ano gamit mo, ya? Cereal. Syrian. Papiti. Papiti po. Sis Kuya Cereal. Oy, Nel, papiti daw. Pasa mo nga yung PL dito. Ito. Okay na. Oh. Ayun. Oh, again, Guys, 1 minute ha. Okay. Ay, ba na yun? Tangina mo eh. All Nice. Asik friend. Okay, go. Happy, kuya. Mamaya ka sa akin, gago ka. Ala. Kinakabahan ako sa mga ganyanan eh. Blue. Wala niya siya nag-live. Guys, 1 minute guys ha. Check reg guys ha. Check reg. Ano, wait lang How nga. can I activate the number pad? Just participate. Ano daw? CK, ano daw? Is my name. Jackal is my... What? Tang inang makakro yun, no? Hello? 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 Ka ng participate, may lalabas na cancel. Oo. Oh, yun na. O sis, huwag pinutin yung cancel. Pag cancel mo yun sis, papasok ka dun no, sa portal no. Hindi. Numbers are working, no? What the... Wala pa din. Ayan, shoutout kay Ate Isang Ubo! Hindi bagay sa akin sis eh. Mas bagay sa'yo eh. Ano pa higop? Lauto. Ay, check rin sis ah. Lipat na ako dun. Yan, shoutout na rin sa Ate Ses. Baba kami doon. Hi Victor! Thank you sa one flower. Shoutout kay Jara Victor. Ay, nakamit ba ako dun? Baka magalit. 7? Okay. Yan guys, check right na. Ay, ano na tayo? Potion nyo guys. Yung katabi mo, MP. Kailangan natin ng 50 na city kasi yung iba guys hindi nagsisity dito. Kaya ano, lakad matatag. Ay, Ed. Ika pa. ooh. 10 PM ko pa. Ed, di ko marinig siya. Wala, bumubulong na naman si Papa Ed. Sarap na mga bulungan ni Papa Ed eh, no? Nice, Ed. Wala magagawa si Ed, di ko marinig. Ed, hello. Para ko na talaga. Ed, Wala sa 10 PM na mo pa. hello, Ed. Ed, Boss gumagalaw Ed. na si Ed, oh. Ed, boss Ed. Tara, low MP tayo. Low MP. Eh? Low MP. Puta na tayo. Palubak. Babalik ko. Harap likod. Palagi nyo, harap likod. Putang ino mo, di man na nakabilo, B. Palag to, kaya. Palag nyo, kaya to. Anli yan low MP to. Low MP to. Low MP, kaya ba? Low MP, wala. Oh, hindi na. Huwag na low MP to. Ready taxi grass. Ay, hindi. Unleash na to. Ready taxi grass. Ready lang po, walang papasok. Hindi papatok. Sorry. Tayo kasi yan. Kailangan nyo lang po, 200 yung payment. 200 nyo lang payment to. Kinain ko na po yung mic. Di ako na, Ed, nakakawawa ka naman. Ano? Base kayo, pre, base. Base mo na, ready. Ready, boss. Tara, taxi grass. Flashing low MP. Portal, taxi grass. Kalma lang, tara, palabak, boss, palabak. Sakay lang, boss, ha. Copy, bilis. Abante, lower MP. Kuha lahat, boss, ha. Okay, go na. Abante, tumana sa harap, pre. Nasa harap muna, abante, push. Harap lang. Okay, abante na, power ka, abante. Sagad pa FN, pre. Sagad na pa FN. Sagad lang. Abante lang, abante, push. Diretso lang, diretso, pre. Yeah, diretso, boss, diretso. Putang ina mo, nahatak pa. Likod, pre. Likod, boss, likod, par, likod naman, likod. Balik, likod, par. Likod, pre, likod, par. Sige, palag nyo. Sige, palag pa, boss, palag pa. O, base tayo, boss. Base na, pre, base na.
Yeah, base na, bossing. Base muna, base muna. Mabal ulit toxic. Copy. Yeah, base muna, base muna, base Last muna. ulit quarter, Jet. Base muna. Umangat yung mamaya. Ready lang, boss, ha? Tara, 30 tayo. Dilaw, boss. Dilaw. Dilaw po, dilaw. Para si Lolo. Dilaw, ready, boss. G1, boss. G1. Balik 30. Balik 30. Nexus, Balik 30. Ready, 3, 2, 1, tara. Balikan nyo, Nexus, pre. Balikan nyo, pa G1 yan. Bilis sa banti nyo. Harap lang, bro. Harap lang. Bilis sa banti na. Abanti na, push. Abanti, bas, pre. Bas, abanti na, push. Pansinin nyo. Bro, giabante lang, pre. Giabante, gago, push, pre. Palag nyo. Palag nyo. Mani, pre. Likod pa. Hindi mo ako pinapansin ha. Base tayo. Bilis, base na. Yeah, base na po. Base na. O may toxic, umabot sa Copy, trend. copy. Yeah, base muna. Bilis tayo. Tubo side, portal side marami. Cartels nandun ulit. Yeah, base muna. Bilis muna. Ready, base, pre. Bilis muna. Tara, luar hydro, pre. Green, boss. Green kayo, boss. Putang ina mo na. Green muna. Ready lang sa green. Kalma, boss. Kalma. Tara, angat po 30. Ito. Wala ko na. Unleash, likod, pre. Harap nyo. Unleash, pre. Galing dyan. Unleash, pre. Palag nyo. Okay, palag nyo, boss. Palag nyo. Base tayo. Nagpa-30 ulit yung mamay. Base tayo. Yeah, base. Nandito, Jet. Copy. Yeah, base muna. Nagpa-upper hydro, unleash, nagpa-upper hydro. Yeah. Ready, boss. Bilis, ready lang. Tara, lower hydro, pre. Bilis, lower hydro. Tara, pa 30. Ngayon, 30, pre. Bilis, 30 po, 30. Angat, boss. Angat. Abante. Push, harap lang, ha. Harap lang, boss. Yeah, abante. Balik na konti. Ready, 3, 2, 1, tara, abante, pre. Abante naman, abante. Yeah, abante, pre, papasi. Abante, pre. Abante, push. Tang ina bola yun. Abante lang, abante, pre. Abante nyo. Ayok. Abante nyo, patubo side, pre. Palagi mga nandyan, pre. Palag lang, ha. Di mga nandyan, pre. Palag nyo. Iipit sa likod. Yeah, base tayo. Mabal pa Nexus, Jet. Copy. Palag pa, Genki. Ang dami nyo pa dyan. Palag pa, boss, ha. Ang baglat kayo, pre. Palag pa, boss. Palag pa, boss. Napalag pa tong boss, ha. Palag, bossing. Palag pa, bossing. Palag pa, pre. Palag pa, boss. Palag pa, pre. Palag. Base tayo. Base muna. Bilis, recover base, pre. Bato Yeah, cross contra, bato. Recover base muna. Ready lang, boss. Balik muna, par. Tara, portal. Cartel ko, portal lang 30. Mid, tara, hydro tayo, boss. Gagong konti namin dito. Okay, tara, hydro, pre. Hydro. Bilis sa banti pa, hydro. Labas. Balik na konti. Apex. Balik. Tapal setter, pre. Tapal setter, pre. Amblut, ready, boss, ha. Inasarap nyo, pre. Inasarap, pre. Gago sa tablet dito, pre. Inasarap lang, pre. Sandal lang, pre. Gago pa. Ano yun, pre, oh. May satok ka. Sandal lang, gay. Palag nyo. Yung dip, pre. Si dip po nasa gitna, oh. Si dip nasa gitna, oh. Palag nyo. Para, iwaw mo, pre. Iwaw mo, boss. Gago. Tumitira lang mag-isa, oh. Palag nyo. Yeah, base tayo. Pansinin nyo nakamakro, pre. Yeah, base muna. Bilis, ready, base. Yeah, base muna, pre. Yeah, base, Yeah, base, pre. Pabuhay lahat, pre. Ang dami nyo pa. Tara, portal mid tayo ulit. Portal mid, pre. Mid. Kalma, walang nagagalaw. Tara, hydro ulit, pre. Tignan nyo mga nakamakro. Ito, toxic, oh. Bilis. Harap lang muna, boss. Sarap lang atak mo. Kalma lang. Yeah, harap lang. Balik na konti. Tangina, huwag mo labas, boss. Atakan nyo lang dito, boss. Oh, ready, boss, ha. Atak lang, boss. Atak lang, pre. Atak lang, G. Atak lang, pre. Tara, luwa na, pre. Luwa na, boss. Putang ina mo, namatay. Luwa na, boss. Palag nyo, boss. Maandi na lang to, pre. Palag nyo, boss. Palag nyo, par. Palag nyo. Di palag po, boss. Napalag pa, boss, ha. Di palag. O, base tayo. Toxic failure na lang to. Copy, base na, bossing. Base na muna. Bilis tayo. Ground side ko mamay ka, unleash. Gelang. Base na muna. Bilis tayo. Dito sa skinita ng hydro, clashing Jet. Copy. Base muna. Ready, base, pre. Ready, base ka pa. Easy. Gago. Kalma muna. Wait lang, pre. Basan lang tayo nito. Nasugasan tayo nito. Ready.
Tara low MP nga. Ping nga tayo, boss. Ping nga tayo. Ping nga. Pre, bilis, abante. Tara, pa-epen agad. Bilis, pa-epen. Pa-epen. May sa inyo. Tara, balik sa mamay, pre. Balik sa mamay, par. Balikan nyo, boss. Balikan nyo. Gipalag nyo, boss. Palag nyo sa mamay. Palag nyo. Unleash pa. Palag nyo, boss. Palag nyo. Bitaw tayo, pre. Palag nyo na lang andyan, ha. Okay, bitaw. Base tayo. Base. Okay, base muna. Ready base pa. Okay, base lang muna. Ready base. Okay, base lang muna. Para gawin, okay, base muna, pre. Wait lang, wait natin. Sinurong to. Kinita pa rin dito, classic. Okay, wait lang. Kalma, bossing. Kalma lang, ha. Pyrex, easy. Happy. Okay, kalma, boss. Sunuran dalawang gid, eh. Wait lang. Okay, ready lang, boss. Kalma muna, boss. Wait natin tong unleash. Ready lang. Wait lang, boss. Wait lang, pre. Kakainin natin to. Wait lang, boss. Kalma. Tara, low MP. Ngayon, low MP, pre. Low MP. Tara, go na, pa-epen. Wata kayo, boss, ha. Di abante, gilat ko, pre. Galingan nyo. Try nyo. Di abante, pre. Abante, walang titira. Di abante lang, gagawin nyo to, pre. Di abante, push. Abante sa mamay, pre. You know, Willow, oh. Mga takbo, boss. Di abante. Kayo nyo, pre. Di abante nyo. Di abante, Putang boss. ina mo. Di palag nyo. Sorot gago. PG. Di palag pa, pre. Napalag pa yung matanda, oh. Di palag pa, gago. Gusto pa ata, pre. Bus pa. Palag nyo. Balita. Ultra kill na, oh. Lumalaban pa. Palag lang, napalag pa. Di kalma. Copy. Kalma muna. Nasa base, kalma muna, pre. Kakaporta lang, oh. Ready lang, boss, ha. O, tara, low MP ulit. Low MP. Nasa base, pre. Tara, pa-epen tayo. Pa-epen. Bilis, balikan nyo unleash, pre. Hindi, dinop sana ako, eh. Nahatak ko. Sige, palag. Sige, palag nyo pa, pre. Sige, palag lang, boss. Palag mo, nakadami yung riding dun, pre. Sige, palag nyo, boss. Palag nyo. Boy pa yan. Boss, gago, buhay pa, pre. Sige, palag nyo lang. Sige, palag nyo lang, boss. Palag nyo lang. Sige, palag mo, boss. Palag pa. Yung nasa base lang, ha. Apex 30. Yung nasa base lang, pre. Yung nasa base lang. Ano ba yun? Ba't tinatreat mo ako po? Tang ina mo! Kalma. Buhay pa yung riding. Base na muna, pre. No hydro na yan, unleash. Copy. Okay, base lang. Wait lang, base muna. Tara, portal mid tayo, pre. Portal mid kayo. Portal mid. Kalma muna, portal mid. Kalma. Ako, nag-blinkerism na naman. Pilyo tayo, pre. Akin na pilyo, pre. Kaya abante sa pilyo, par. Kaya abante mo, abante na. Lagi, palag nyo sa pilyo. Palag mo na sa pilyo, kaya palag nyo na. Patay. Gago sa parang hatak na ito. Palag nyo, boss. Palag nyo. Magkakayakap kayo dyan. Okay, bitaw nyo, boss. Kaklasing mo, may tsaka unleash niya. Copy. Nagsusunod yung dalawa nga rin. Okay, base tayo, pre. Base, nag-aaway yung dalawa. Sino ba lamang dito, pre? Cartel. Okay, base nga tayo, pre. Ready, pre, kaso, boss. Kalma muna, pre. Base kayo. Wala mo nalalabas, pre. Walang lalabas, gago. Kalmahan nyo, boss. Susunod yung ambush, oh. Ready, boss, ha? Ready, ha? Kalma. Tara, low hydro tayo. Kalma. Tara. Sa likod niya. Balik, pilyo tayo. Balik muna. Balik muna, pre. Tara, pasok mid muna, pre. Pasok mid. Yung gitna, pakalina pa ako, pre. Tas labas agad. Labas na. Nasa gitna namin. Tara, balik na. Huwag nyo na isagad. Boss. Puta na, balik tayo, hydro. Balik, boss. Upper hydro. Sagad nyo, taas, pre. Taas, pre. Taas, patungo sa ibang bakal. Gilang. Abante na. Puki mo tatlo. Abante lang. Hindi natin nalinis ulit yun. Base tayo. Unleash saka yung ano mo. Gabi, base tayo, pre. Yeah, base muna. Ready, base pa. Yeah, base tayo. Base muna, pre. Par, base muna. Ready kayo, base, pre. Ready, base. Gago, walang lalabas, pre. DNT, balik ka muna, par. Balik ka muna, pre. Pare kasi, putangay na, par. Badas, putangay na nyo. Balik muna, pre. Balik muna, tanga.
Balik muna, boss. Ready, tara, C5 tayo, pre. Para C5 tayo. C5. Taon talaga kaya pa JR pag gumagano'n guys. Tangin na. At ikaw likod ka na. Gago nag-blink. Baka lang. Kalma mo yung papakita mo. Kalma muna, boss. O tara, go na. Tara, abante na, paperay. Abante, pre. Abante. Push na, abante na. Wala na compress na dito, boss. Utang ina, makakanhat. Di, palag nyo. Palag nyo yung harap, boss. Yung harap, boss. Spanish pa. Yung harap pa, palag nyo. Ang kulit na utak ng mga to. Bis tayo, pre. Nilalabas nyo kasi yan. Huwag nyo malabas yung boss, para makarami tayo. Sumunod man ni isa. Copy. Di pinasok. Bilang. Base tayo. Okay, base muna, pre. Ready base pa. Base muna. Ready base, pre. Nexus pa hydro. Copy. Flashing na hydro. Low hydro. Okay, base muna, boss. Base lang. Kalma, base, pre. Kalma. Tara, 30 tayo, boss. 30 tayo. 30 po. Kinangina mo. Yung TC Walang dyan. ina mo. 30 na. Tara, padiwan tayo, boss. Padiwan tayo. Bilis na kanya pakbo. Ready, boss. Diwan muna. G1. Bilis. Kawawa naman yung iba naglalakad. Bypass, pre. Lilikuran mo boss. kayo sa bypass. Bypass, boss. Baba, bypass. Bypass na. Bilis, abante na. Push. Likod mo may sa Push, inyo. gago. Sarap na ito, pre. Inang ina mo. Okay, palag nyo. Putang ina mo, nalikuran na naman ng bakla. Palag nyo, palag nyo. G, palag pa, pre. Palag pa. Okay, palag. O, base tayo. Base na. Bitaw kayo, pre. Okay, base na po. Bubble pa cartels. Flashing pa rin dito. Copy. Okay, base muna. Ready base na. Ready base. Kalma, base, pre. Kalma. Ready lang, boss. Na worker na clashing. Copy. Ready. Tara, low MP. Ngayon lang. Bubble mo man. Low MP. Lubak, pre. Lubak muna. Gago, down push. Balik na, lubak muna. Bilisan nyo, sagad nyo muna lubak, pre. Sagad nyo. Sabi ko sa manod, ha. Ready, boss, ha. Bilis, sagad nyo muna dito, pre. Balik, palawaraan ko, pre. Go na, palawaredro. Bilis, abante nyo. Yung mga toxic, ha. Giabante nyo, palawaredro, pre. Giabante nyo, push. Harap lang, boss. Ay, gago. Harap lang, bossing. Giabante, push. Harap lang, pre. Harap lang. Palag nyo, bossing. Palag nyo, pre. Palag nyo. Putang ina. Palag nyo. Bis na. Hello po 6 viewers natin guys. Copy. Okay, base tayo. Okay, base muna. Pa hydro PG. Galing dito. Okay, copy. Okay, ready base, pre. Ready base. Flashing low MP. Copy. Okay, base na muna. Bilis, ready po. Ready, boss. Okay, Unleash kalma. mo kayo. Copy. Wait lang pre. Papal muna kayo. Fire rage. Okay, pakapal muna kayo. Fire rage. Okay, pakapal. Copy. Papal muna. Ready lang, boss, ha. Ay! Flashing. Nexus low hydro. Flashing. Copy. Tara, portal mid. Diyan Portal mid. Tara, panokside, pre. Tingin sa macro ko, pre. Tang ina na DC pap. Luwa kayo. Pa dyan tayo. Bilis, abante pa dyan. Abante. Si bakit naka-Hong Kong ka? Abante na, boss. Abante na. Push. Abante na. Harap lang, boss. Harap lang yung fix, pre. Abante. Push. Abante, pre. Abante. Jungius. Abante nyo. Boss. Abante nyo. Gago mag-go kayo epis, pre. Abante nyo. Sige, nakarang ko. Push. Gago, wala na, pre. Ubus na to. Abante. Kaliwat kanan, boss, Kaliwat kanan, pre. Nahatak lang kayo, boss. Utang ina. Wait lang guys, sa DC ako gagi. Gago, pre. Gamitan nyo naman ang konting gilas. Lagyan nyo naman ang galing. Naman ang galing, putang ina, hindi puro skill lang. Inang yung basta buga lang no? Base tayo. Base muna, boss. Sa DC ako guys, wait lang. Base. Fire rage. Diyan. Clashing dyan. Copy. Tara, C5 kayo, pre. Portal C5 lahat, pre. Portal C5. Tara, baba, Obal. Tingin na, C6, pre. Baba, boss. Bilis. Baba. Ready, 3, 2, 1. Tara, balik. Pwede na. Balikan nyo. Lingisin nyo to, pre. Hindi, abante, push. Lagyan ng galing. Kutang ina. Lagi palag nyo, boss. Palag. Pag naka-Hong Kong talaga ako guys, nagdi-DC. Palag nyo. Ubus to, pre. Palag nyo. Hindi, palag nyo. Pag kinapitan ako ng higi, palag nyo, boss. Palag nyo. Yawa ah. Palag nyo pa. Hindi, palag. Base tayo. Yeah, base na, pre. Sorry guys, sa DC ako guys, I'm so sorry. Okay, base muna, pre. Bilis, ready base. Flashing dyan.
Copy. Ge, base muna pre. Bilis, base tayo guys. Base. Kalma base. Kalma lang sa base, kalma lang. Kalma muna pre, kalma muna. Tara, portal mid tayo, portal mid. Mid muna. Kalma, boss. Kalma. Tara, nook side, pre. Tara, palaway. Balik, pre. Luway tayo, lower hydro, boss, lower hydro. Bilis, lower hydro, pre. Lower hydro pa dyan, pre. Bilis sa bante, push. Putang Bante ina na, naman, no? bante na, boss. Bante, pare, yung nasa gitna. Isa lang na matapos. La! Nadidisi talaga ako. Ano nangyari? Abante nyo, ang bobo nyo, puka namin. Abante nyo, pre. Abante, push. Pre, konti lang to, pre. Potang ina, gipalag nyo, boss. Dali lang yan. Palag nyo, boss. Palag nyo. Gipalag nyo, boss. Palag nyo. Tang ina, isa lang yan, pre. Pinipigilan kayo. Gipalag nyo, boss. Palag nyo. Paubos ako. Palag. Gobit tayo. Easy na yun nandito, wala silang kaklas, Je. Base tayo, boss. Base muna, par. Pansinin nyo isa-isa, pre. Yung Asia. Please mag-wow kayo, par. Hindi passive yan, boss. Puta. Ready, pare ka ako. Easy clashing, NN clashing. Baba Copy. lang. Kalma, boss. Kalma lang, ha. This is worse, Kalma, ah. tara, lower hydro. Lower hydro ngayon na. Lower hydro. Ready, boss, ha. Tara, pa-FN tayo. Pa-FN ang push. Pa-FN, tas balik, ha. Ready, 3, 2, 1, tara. Balik na, pre. Balik na. Tutok na, boss. Tutukan nyo na. Gipalag nyo, boss. Palag nyo. Gipalag, pre. Gipalag. Paubos ako, pre. Paubos, boss. Paubos. Naubos, pre. Abante, push. Nice attack. Gipalag nyo, bossing. Gipalag pa, bossing. Palag pa. Pindi pa. Gipalag nyo pa. Gipalag, boss. Napalag pa. Gipalag nyo. Base tayo. Base na. Ito, pag nadisi pa to, ewan ko na lang, ah. Base na po. Bilis tayo. Ready base, pre. Ready base. Bilis po. Base. Semi mid, hydro side. Copy. Lagi pa rin, NN, Je. Bas naman. Sipag tayo, boss. Ngayon na. Sipag muna. Pakapal sipag, pre. Pakapal tara, baba tayo, boss. Galing, Jen. Bawa na, copy. Kalma. Patay nyo. Ready, 3, 2, 1. Ablo tayo, boss. Ablo tayo, pre. Ablo tayo. Baba na. Hindi na to, pre. Push. Abante pa, boss, pre. Tira harap. Abante. Pinyo, ah. Ipalag nyo, boss. Palag nyo. Gi, sumputin mo, pinyo. Ipalag nyo, boss. Palag nyo. Ipalag nyo pa, boss. Palag nyo pa. Putang. Copy. Gi, palag. Wag na reso, buntis. Wag na. Ipalag nyo. Abot pa money. Copy. Gi, palag na lang, boss. Palag pa, boss. Palag pa. Gi, palag. Wag na rin, subuntis ako. Itaw si buntis, nag-reso, eh. Unleash mid, hydro side. Base tayo, boss. Base. Bilis muna po. Base po. Bilis. Ready. Rampa mid chest lang. Bilis, ready po. Bilis, ready guys. Ready. Tara, portal mid. Portal mid. Harap pa hydro, pre. Tingin sa mga akro. Bilis, hydro, bossing. Kunin nyo na to. Bilis, hablut lang muna, pre. Jay, hablut lang, ha. Nagreso si Buntis. Luwan na. Kunin nyo gilid, pre. Yung gilid, boss, ha. Bilis, luwan na, boss. Likod! Luwan na, pre. Ito pa, demigod sa potang. Kaya mo. Demigod sa likod, pre. Okay, palag nyo, boss. Palag nyo. Okay, palag. So SG clashing din. Copy. Okay, base tayo, boss. Okay, base muna. Bilis, ready base. Okay, ready base, pre. Bilis po, ready base, ha. Flashing na ba, SG? Ready, boss, ha. Mamay tayo. Taxi grass, pre. Wala na, dito na mamay. Bilis, taxi grass tayo. Taxi grass, bilis. Taxi grass, pre. Portal muna kayo. Ready, boss. Clashing pa rin. Okay, palag nyo nga sa mamay, pre. Okay, palag nyo sa mamay. Palag nyo na lang, boss. Palag nyo muna. Okay, palag nyo. So SG na rin yung unleash. Galang, palag nyo, boss. Palag nyo. Copy. Sumatira. Aray! Palag nyo. Fuck. Okay, base tayo, boss. Base tayo. Walang ikaw yung trip daw. Okay, base muna. Hindi timing lang ata. Okay, base tayo. Nandun Base yung muna po, Side, base muna. mid, apex. Copy. Base muna. Tara, portal mid. Nook side ba? DB. Tara, DB, boss. Bilis, abante, pre. Abante, bilis. Hugot muna, pre. Hugot muna. Ablot muna.
Ablot muna, tanga na, bilis, tuwa nga, pre, tuwa ka, balik mo, pre. Balik ka, unleash ka dati. Tang ina, one hit ako. Palag nyo. Magpanggap kayo na tanga dyan sa gitna. Bis tayo, pre. Bis tayo. Sap ng kape. Kapeling mo. Nagkaroon rin sila ng ano. May teaser eh. Okay, base tayo, boss. Base tayo. Okay, base muna. Bilis, base lang muna. Ready, base. Apex. Ready, base. Ulit. Copy. Wait lang. USG na klase. Copy. Wait lang, boss. Wait lang. Kalman nyo muna, boss. Ready lang. Ready, bossing. Ready. Kalma. Wait natin to pre ng dish, pre. Wait lang Wait natin ng dish. Wait, pre. Kalma, boss. Kalma lang. Wait lang, boss. Wait lang. Hindi sila yung klase Okay, na. copy. Kalma, boss. Kalma lang. Tara, low MP. Ngayon lang. Low MP, pre. Low MP. Tara, patiyan, boss. Patiyan. To, bungad lang, boss. Bungad lang muna, pre. Bungad lang muna, pre. Tangina mo, dinig ako sa kotse, pre. Nasa kotse, pre. Ipalag nyo. Tulak patiyan, pre. Tulak na patiyan. Karto sa likod natin. Palag nyo, boss. Palag nyo. Boss. Bago, sarap mo mga ako. Resu. Tangina, palag nyo muna, boss, ha. Palag nyo muna, pre. Palag nyo muna. Palag lang, pre. Palag lang, boss. Palag nyo. Base muna, pre. Base muna. Wait lang. Copy. Ready lang, boss, ha. EN. Copy. Kalma. Bilis, O pindot may na. low MP mismo. Tara, taxi grass tayo, boss. Taxi grass muna, boss, ha. Kalma lang, ha. Taxi grass muna. Tara, pati H lang, pre. Pati H. Nasa mid mismo ah. Pati H. Bilis ko na patiyan side ko, patiyan. Bilis, abante, patiyan. Nilikuran nyo unleash dyan. Abante, TN side. Bilis, Apex pre. Ito, pre, TN po. Wala po, tangan na mo. Ipalag nyo, boss. Palag nyo, boss. Ang dami yung poking ina yan. Hindi na paaga, pre. Palag lang, boss. Palag lang. Isa pa, Mel. Isa pa, Mel. Base muna. Base lang. Wait lang, pre. Wait lang, boss. Wait lang. Tara tayo. 30, boss. 30. Dilaw po, guys. Dilaw muna. Flashing low Dilaw MP. muna, bilis po. Dilaw muna. Tara, bypass po. Guys, putang may commander kayo sa 30, pre. Pababa. Putang lang yan. Baba kayo, pre. Bypass. Bilis, abante nyo. Hangera. Palawar episode, bilis, abante. Palawar episode, pre. Sarap mga takbo. Hindi, palag nyo. Palawar episode. Di abante, push. Walang bypass, pre. Bilis, bilaw nyo. Yung rebase ko, pre. Putang ina mo. Pinain ako dito. Palag nyo. Pagago yung nasa road, pre. Yung nasa road, pre. Yung nasa road, palag nyo. Tang ina mo, 500 pa naman natin yan. Hindi ka makahatak. DC unleash na yun ang Copy. Base tayo. Ating sila worker. Copy. Base muna, pre. Bilis, base muna. Mabul toxic. Copy. Base muna, pre. Base muna. Ready base, ha? Ready base, pre. Bilis, base lang muna. Ready po. Tara, portal mid na tayo, boss. Portal mid. Mid lang muna, guys. Mid. Kalma sa mid, pre. Tara, thermal side, pre. Bilis, kunin nyo na to, par. Ay, ready to Thermal low side. MP. Kalma. Tara, lower MP. Kalma. Balik, par. Agoy, sinagad ni GB. Pukin ng ano mo. Kalma lang, boss, ha? Okay, kalma lang. Tapal tayo, boss. Tapal, boss. Ina mo, tapal, boss. Kago. Wow, FS, pre. Wow, FS, par. Palag nyo, boss. Sinagad ni GB. Putak niya mo. Base tayo. Base tayo, pre. Base tayo. Yeah, base muna, pre. Bilis, base tayo. Base. Yung 2 GB pa ata yung putang ina. Kaya pare ka sa pre, ready lang, ha. Kalma. TN. Ready lang. Sabi, ready lang, boss, ha. Ready lang. Tara, taxi grass, pre. Taxi grass lang. Kaya tara, pati H, pre. Bilis mo na, pati H. Mabul mo may sa inyo. Mabul mo may sa inyo. naman, balik, pre. Tangina, balik, pre. Palagan nyo na to, pre. Palag nyo na. Gago. Palag nyo na dito, palag nyo na. Palag nyo, boss, palag nyo.
Palag nyo, palag nyo, palag nyo. Suta ka, kuya. Palag nyo. Gusto ko talaga, Gian. Palag nyo, pre, palag nyo. Game sa taxi garage din. Sige, palag nyo, pre, palag nyo. Base tayo. Sige, palag, boss. Palag lang. Sige, palag, boss. Sige, Taxi palag. garage din. Copy. Ready, boss. Power ang flashing. Copy, ready. Tara, lugar SD, pre, lugar SD. Flashing Tara, dito, patiyan, boss. Patiyan. Bilis ko na, patiyan, pre. Patiyan, boss. Patiyan po. Patiyan. Bilis, abante. Sige po. Patiyan. Ito, gawin ako ng repi, side, pre. Hawak ang starlet to. Ipalag nyo, boss. Palag nyo, pre. Palag nyo. Gago, boss ko, pre. Ipalag nyo, boss. Palag nyo. Si Bling! Ipalag nyo, pre. Palag nyo, boss. Palag nyo. Palag nyo, pre. Hawak na mga setter natin. Sayang mo. Sutang ina. Palag nyo. Copy. Okay, base tayo, pre. Yeah, base mo na po, bilis. Base mo na. May pa sila Raijin dito sa mid ah. Yeah, palag lang, Raijin, pre. Ready lang, Raijin ang boss. Kaming DB. Fence sila. Copy. Yeah, ready, boss. Ready. Yeah, base mo na. Hirap mo hanapin. Wala na silang kaklash. Ay, umabol lang yung ready. fight. Copy. Okay, wait lang po. Clear flow SP. Ay, hindi. What? Copy. Wait lang, boss. Base mo na. Ready, base. Defense pa rin yung flashing. Yeah, ready, boss. Ready. And Nexus. Yeah, ready lang, pre. Fence pa rin. Tara, Luvaredro, pre. Green tayo. Green tayo, tara, pasok mid. Pamid, pa-thermal side po. Kaliwa. Okay, abante. Ha? Push. O, kalma, pakapal tayo, pre. Pakapal, tara, patiyan. Kailangan. Patiyan mo na, pre. Patiyan. Fence. Bilis, defense, pre. Bilis, ready, boss. Fence na lang yan. Tapalan, boss. Palag nyo, boss. Matapal, pre. Palag nyo, boss. Putang ina mo. Palag nyo. Fucking shit. Hindi makagalaw. Shit. Hi, Chester! Shoutout kay Chester! Abordo, Iran. Hi, Chester. Nabulol na. Sorry, Chester. Pamura po ako. Fucking ina mo! Charot. Charot lang. Baka naman, Chester, pa-share naman live natin dyan. Kunin nyo na to, pre. Kunin nyo na isa-isa. Bilis, abante na. Padibi pa yung strip. Pero dapat isa. Hindi pa rin palag nyo. Abante na. Push. Abante pa defense. Abante. Ang dami yung aray ko. Lalayo muna ako. Push. Abante na. Abante nyo. Pre, pansinin nyo nasa gitna, pre. Wala Okay, na. palag nyo. Atay na. Game, palag. Bubuhay lang nun dyan. Bago nila napansin inbound. Gilang. Bis tayo. Chester, ako lang ba yung live ko? Okay, base muna. Ready base, ha? Ready base. Tara, taxi grass tayo, pre. Taxi grass, pre. Taxi grass. Ready lang. Kalma. Tara, pati age, pre. Pati age po. Isa bante nyo. Patiyan. Bilis, abante. Push, abante. Abante, patiyan, ha. Abante, boss, ha. Kalma lang. Sundot muna. Wave na. Padi defense, pre. Wave gago. Wave na, pare. Wave na. Abante na. Push, gago. Pain ko, pre. Ito, bilis, abante. Patay tumira po, tang inan to. Hindi palag nyo, oh. Pukin ang ina mo. May palag nyo, boss, palag nyo. Hindi palag nyo, pre. Palag nyo, boss. Palag nyo, boss. Tulala yung karakter ko, gago. Putang ina. Hayop. Palag nyo. Wait lang, pre. Babalag pa ako. Palag nyo. Nag-willow lang naman ako. Sige, palag lang. Flashing mid. DB side. Defense na lang pala. Base mo na. Okay, base mo na, pre. Okay na yun. Okay, base mo na. Ilyon nasa hydro mid. Pige, base lang po. Base mo na. Nagpantay sila. Base muna po. Ready base, ha. Yeah, ready base, pre. Ready base. Bilis, ready lang. Yeah, ready lang, pre. Tara, C5, pre. C5. Babagad pa yan, pre. C5. Baba pa yan, pre. Yan, boss. No Yan. say. Ano lang, ha. No Ano lang, ha. say. Ready lang, boss, ha. Balas say. Ready, tara. Pasok mid, pre. Kanan tayo, boss. Gusto ko makita si Blink eh. Kaso hindi ito. Katulad ito ng willow. Yeah, push. Abante na.
Copy. Bilis, abante hanggang pater mo, set. Say no. Bilis ko lang hanggang pater mo. Sino basta lang? Sa mid po, sa mid. Gusto ko makita si Blank. Guys, abante mid. Ay, ito! Hi, Bling. Palag nyo. Bro, marami. Palag nyo, copy. Palag lang po. Palag lang po. Putang ina mo, palag nyo. Palag siyempre. Sorry. Naka-order pa. Di palag lang, bossing. Di palag lang, bossing. Flashing sila na Apex. Copy. Game, base na. Okay, base na pre. Base na muna. Bilis, base na muna. OMP na yung moment. Okay, base lang muna. Ito pa rin hit. Manis Apex. Copy. Okay, base lang muna pre. Base lang muna. Apex na to. Ready, boss ah. Tara, taxi grass tayo pre. Taxi grass. Tara, pati age pre. Uy, gago. Bababagsak ang kama, so. Abante, push. Nasa gitna ng natin, boss, oh. Abante, push. Kainin nyo, pre. Para walang bypass yung apple, pre. Okay, palag nyo. Gago, nasa gitna, pre. Sitin nyo, pre. Palag nyo, ready sa ano. Palag nyo, boss, palag nyo. Di, palag pa, boss. Wait lang. Run online. Maboy pa next. Base na, kabal to, boss. Kaya parikas ako, boss, ah. Parikas. Bilis, parikas ako, boss. Parikas lang, ready lang, ah. Ready, bossing, ready. Tara, labas, red tayo, boss. Red, pre, red. Red, pare. Red, boss. Red muna. Yun mo siya. Maliliguran nyo yung ano. Yung firing. Abante pati yan. Bilis, abante, push. Abante lang, boss. Abante lang, boss. Abante lang, push. Push hanggang palawar MP, pre. Push, abante lang. Salubong. Huwag kayo matakot, huwag kayo tabakbo, po. Hindi, palag nyo lang. Ay, gago! Palag nyo. Hindi, palag nyo, pre. Palag nyo. Kung nakita nyo yung imbul, pre, huwag nyo takbuhan, pre. Abantehan nyo na lang. Na-share ko na po, ha? Sama ako sa JD. Ayan, yan ang gusto ko sa'yo, Chester. Base lang. Kalma. Promise yan, ha? Kailan ka ba pwede maglaro? Portal mid. Mid ba na Padibi. Bilis, Padibi, pre. Labas, lawa, Padibi, pre. Luwa, Padibi. Tara, Padibi fence. Yan lang, bilis sa banding nyo. Apex likod. Patiyan. Tara, likod muna. Balik mo na likod, pre. Konti lang to. Balik mo na likod, pre. Balik mo na likod. Gogo! Palag nyo. Ina mo, ikot tayo ng team. Grabe na may hatak nun. Bis tayo. Okay, base na. Okay, base muna. Okay, base muna. Ready, base ah. Okay, base lang. Ready, base. Ready. Wait lang, pre. Makapal dito sa base. Wait lang, Baso mo gusto kanlis, oh. Kill yung Apex to LP. Copy. Tara, C5 tayo, pre. Puti, boss. Puti, boss. Puti. Tara, baba tayo, boss. Baba, boss. Baba po. Pasok mid tayo, boss. Pasok mid. Tapos padibisay na. Kanan, boss. Kanan yan, boss. Abante, push. Abante na. Abante na. Push, pre. Abante. Abante. Aray po. Hindi, palag nyo, boss. Palag nyo. Palag. Adobo. Sagad nyo, pre. Dito ako. Kainin kita. Uy, ito parang adobo. Palag, boss. Palag po. Guys, gago yung Yung low MP ah. Tara, ready. Balik likod. Rest Pilyo. Balik likod, pre. Nagkapalag. Di palag nyo, boss. Palag nyo, bossing. Di palag pa, bossing. Silent ka, pre. Di palag, luwain nyo na, pre. Luwain nyo na. Luwa na, pre. Luwa na, boss. Luwa na. Palag nyo. Oh my. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Guys, tayo. Aray ko. Tutan pa lang yung Apex tsaka mamay. Copy. Okay, base tayo. Okay, base muna, boss. Base na yung ano, yung Andy. Copy. Bilis. Base muna. Bilis. Ready, base, pre. Bilis, base po. Bilis muna. Copy. Tara, C5. Butita lang, pre. Puti. Bilis. Ready, pre. Ready. Kalma. Balik muna, pre. Konti pa lang tayo. Kalma, boss. Puti muna, pre. Portal puti.
Ready, pre, tara, baba tayo, boss. Baba tayo, baba tayo, baba tayo. Baba tayo, pre. Tara, panukbas, boss. Panukbas, pre. Nukbas ang push. Nukbas, pa-OB, pati, paano, pre, palawa SG, bilis, abante nyo, liwa SG. Abante, push, kalma, balik na konti, balik, painin tayo, pre. Balik, boss, bilis, painin tayo, pre, huwag nyo iskagal. Puta na hatak si... Ay, dami! Bilis, ready, boss, ha. Di palag nyo, boss, palag nyo, Di palag nyo, pre, paano, hanggang pa Ano ba? Punta na kartas ha. Hanggang pa din, bigyan nyo, kapis, di, palag nyo lang. Di palag pa, pre, Ang ina mo, nahatak pa. Palag nyo, gago, sarap ng hatak mo dyan, boss. Ang ina mo, palag nyo, boss, palag nyo. Ang ina, hinihila, di ko napatay. Yeah, base tayo. Kain manager na, di. Base tayo, base. Base mo na, base. Bambul mo may tsaka Apex. Tapos yung Copy, unleash ng Maxigaras ka. Copy, ready boss ha, ready, bilis po, ready pa, ready, 30 boss, 30 boss, 30 kayo, bilis portal 30, tara pa, baba, bypass pre, baba po, bypass. Tapos pa rin yung unleash siya. Bypass po, bypass, palawar MP, bilis po, palawar MP. Bilis, abante, tara, palubak boss. Palubak, bilis, abante nyo, palubak pre. Abante, Nexus ha, bilis, abante nyo pre, abante, push, abante. Pag-ina mo, nakataka ko. Palag nyo. Dito pa yun. Aray, gogo. Palag nyo. Sa nagpun kayong iba pre. Putang ina. Hindi ko makita si... Nagpun na talaga ng Pilit. Bis tayo, pre. Bis tayo. Ang kulit nyo, boss. Ang kulit nyo. Hydrocide yung unleash. Base kayo. Ako ay... Base muna, pre. Ready base, tara. Portal mid tayo, pre. Portal mid. Base muna. Copy. Portal mid. unleash kanina. Tara, hydroside, pre. Ay, gago. Hydroside, bilis. Hindi ready, sundot lang, pre. Haji, sundot lang, boss. Sundot lang muna. Kalma. Wala clash, eh. Ready lang. Tara, luwa tayo, pre. Pajan tayo, boss. Pajan. Putang ina nyo, pre. Saan kayo nagputapar? Ang tanga naman ng mga to, putang ina. Flashing gas. Ipalag nyo, pre. Ang bobo. Bis tayo, boss. Sa mid sila, Je. Pinagagawa nyo, par. Nahatak kami. Isay. 1 PP lang dito. Bis tayo. Tanga na, pre. Patanga kayo ng patanga. Bis tayo, pre. Nagalit yung dalawang mata. Base, pre. Ang pag walang commander, naghahanap tayo. Putang ina talaga, oh. Galit pa pa, JR. Sabi na siya, wala kang side. Yeah, base muna. Sumunod kayo, pre. Putang ina. Pero hindi nga mamatay din kayo, eh. Tara, portal mid tayo, pre. Portal mid. Ito, nasa DB, ha. Ito, nasa DB, pre. Patayin nyo muna. Ito, nasa DB. Ubusin nyo muna to. Easy pabas na. Clashing na Copy. Tara, luwa kayo, palawar sila. Luwa Uy. palawar SG. Tangin na mo, yan. Dito sa likod. Kaya palag nyo na, pre. Palag nyo na. Kaya palag nyo. Pirate C5. Bumaba na Kaya base tayo, pre. Flashing na sa bus. Kaya base muna. Bilis, ready base. Left wing right dyan. Copy. Bilis, ready base. Clashing pa. Putang ina mo. Ready base. Bilis, ready. Tara, C5. Portal C5, pre. Puti, pre. Bilis, portal, bossing. Portal. Bilis, tara, baba tayo, boss. Baba. Panukbas tayo. Mamay humabol. Panukbas. Copy. Bilis, abante. Push. Gaya, abante lang. Harap lang, pre. Gagot, tamatak. Palag nyo, bossing. Palag nyo, boss. Palag nyo, nalikuran sila. Hindi, palag nyo, pesto lang, pre. Pesto lang. Kaya palag nyo. Siguran din tayo. Kaya palag nyo. Base na. Yeah, base. Yeah, base na, pre. Base na. Demi mid. Copy. Kaya paregas ako, pre. Base muna. Ready base. Mamay Apex. Duo SP. Copy. Sige, Kaya ready lang. Ready, boss. Ready. Mamay na to. Yeah, ready. Tara, low MP kaya, pre. Ping. Bilis, ping, pre. Bilis, ready. Tara, patiyan, boss. Patiyan. Bilis, patiyan tayo. Clear TN. Patiyan. Tara, go na palawar SG, pre. Bilis, sabahan niya lawar SG, par. Kaya lawar SG, kalma. Kaya, ready lang, boss. Kalma. Tara, banti pa OB, pre. Pa-OB, boss. Bilis, go na, pa-OB, pre.
Go na, pa. Pansinin nyo nasa harap, pre, oh. Pawawa ko na ito, pre. Yung kumakompress, pre, pawawa ko na ito. Yung music, ha. Ipalag nyo, boss, tulog ba? Pabas na. PC, likod dyan. Palag nyo. Dami, Beb. Give it away, bis tayo. Sundutan pa lang yung PC, pati yung ano. GG, VG. Copy, base na. Oh, may low SG. Yeah, base tayo. Ready base. Flashing Mickey Mouse. Copy, ready. Tara, C5 kayo, boss. C5 kayo. Portal C5, pre, Portal C5, bilis. Ready, boss. Tara, baba pa yan, pre, Nexus dito sa baba. Copy. Baba pa yan, baba. Kunin nyo muna, gen side, pre. Ha. Gen side, bro. Tangin na talaga. Bante, push pa dyan, pre. Inahatak kayo nung nasa gitna, pre. Pakandun lang. Pirates pa. Yung Rizzo. Boss, palag nyo. Yung nasa gitna, pre, oh. Palag nyo. Okay, palag nyo pa. Bis tayo, pre. Hirap nyo komanda. Side. Yeah, bis tayo, pre. Flashing ng Pirates. NN. Base muna, pre. Yeah, base, ready. Yung Apex. Dito sa Gen. Flashing. Ready, tara, low MP, boss, low MP. Tara, pa-defense, pre. Yeah, pa-defense, boss. Abante, push, pa-defense. Bilis, abante, pre. Bilis, go na. Palawar SG, pre. Sigbin. Palawar SG, bilis, abante, pa-OB, pre. Bilis, sa compress na dito. Bilis, abante nyo. Anis, Abante magagat nyo. Okay, palagi. Galing bonus, pre. Kita nyo naman yan, boss, oh. Kita nyo, boss. Okay, palag nyo. Okay, palag nyo. PC na. Okay, palag. Bis tayo. Bilis, isang flash pa. Okay, parigas. Bilis, parigas ako. Parigas na, portal mid tayo, boss. Portal mid sumay, pre. Portal mid. Tara, padibi, boss. Padibi, bilis. Go na, salpak na padibi, pre. Salpak na padibi, boss. Bilis, abante nyo po. Abante, push. Abante na. Likod Yeah, pa. abante na, boss. Abante na. Palag lang, boss. Tang ina mo. Palag lang, pre. Palag lang, bossing. Palag lang, pre. Palag lang, boss. Palag lang. Palag lang, boss. Palag pa, boss. Palag pa. Napalag pa, pre. Palag lang, boss. Palag lang. Yeah, nice G, pre. Ina nyo. Nice G. GG's post. May alit, pre. Tigas ng ulo nyo. Pukay ng ina nyo. Tuloy mamaya, Jay. Nice game, sis! Sure. CW daw mamaya, sis? Ako, hirap doon, CW. Grabe, sinilsis. Ang lalim ng boses. Saan? Dun sa, sa server X. Oo, ko tanong mo. Kala mo DJ na eh. Luto ako mamaya. May meeting. Nice game, Sire. Ay, i-re-reinstall ko muna to. Hindi ko i-edit niya ngayon. Hindi hinalap niya ng tuloy. Bye, guys. Guys. Hanapin niya yung 20. Edit ko talaga yun. 20 minutes and 5 seconds. Sa ano, time? Game, run time. Run time, 20 minutes. Ano muna? 20 minutes and ano, Saib? 5 seconds. Ano yun? Wala yung ano. Ikakat ko, 20 minutes and 5 seconds. Sige. Sis, magluto ka na. Paano ka pang ini-ebas eh. Tang ina ni Resto pala kita. Oo, putang ina na reso ko, sis. Ay, Saib. Sabi ni Papa JR, buntis, wag ka na mag-reso. Nakita ko siya. Nakita ko yung kamay gumanon, no? Umangat, good. Hindi ako pinapapurot kasi ni Boss J. Sabi na gano'n siya sa akin. Kahit pauna ka kasi hater ako eh. Oo Kaya nga, una- ang galing mo kaya dun sa in fairness ha. Yeah. Barko ka pa niya na. Wow. Luto lang ako, papa-reset ko tong yung Streamlab. Baka kailangan i-update to sis.
Tapos check natin ulit bago ako mag-live. Ha? Okay. Sige, go. Mag-live na ako guys. Thank you so much guys! Sa 20 minutes yun and 5 seconds. Sana hindi malabo yung ano, tawag dito, yung live ko. Kasi minsan sa net, lumalabo siya eh. Yung ano, dapat di ba naka-upload siya ng 1080, nagiging 720 lang or 480. Pang city na ako. Pulot ako ng sword. Puta, ba't hindi nabibenta? Sharp trade. Hindi nabibenta to. Taba ko. Nice game guys! Thank you so much! May ulit guys, 10 PM. Kita kits. Bye bye!